Aller Weltewanderer. Ech wëll gär haut iwwert en Thema schwätzen, wat mer gëschter kloer ginn ass, mat Hëllef vun engem ganz gudde Frënd, deem ech extrem dankbar sinn an dofir, wann s du et kucks, Wayne, wëll ech dir vu ganzem Häerzen dofir danken, datt ech mat denger Hëllef dohinner komm sinn. Dat bedeit mer einfach extrem vill an dohier Merci. Jo. Et war einfach esou, dass hien mech drop higewisen huet, dass ech an de Videoen aneschters sinn, wéi ech zum Beispill mat him schwätzen. Meeschtens ass et esou, dass wann ech mat anere schwätzen, dass ech ganz séier schwätzen, dass e kee Wuert versteet. An dat huet mech einfach dorop opmierksam gemaach, fir och ausserhalb vun de Videoen einfach méi roueg ze ginn, méi lues ze schwätzen, vum Tempo hier. An ech mierken, dass ech mech domadder vill besser fillen. Ech spieren, dass ech fäeg sinn, doduerch meng Gefiller wouer ze huelen, wat virdrun nëmmen zu engem gewëssen Deel méiglech war. An deem Moment, wou ech vum Tempo hier méi lues schwätzen. Ginn ech vum ganze Kierper hier einfach méi roueg. Zum Beispill elo spieren ech rëm, datt ech kierperlech extrem ugespaant sinn. An dofir ass et einfach wichteg, datt ech méi lues schwätzen, och wann ech oft vill erziele wëll. Einfach méi lues. An ech mierken, wéi mäi Kierper lues a lues entspaant. Jo, dat war einfach dat, wat ech gären haut wollt mat dir matdeelen. An falls du dech iergendwéi äussere wëlls, däerfs du dat erëm gären iwwer d'Kommentarer maachen oder och als e Video. An jo, ech wëll mech gären fir de Moment erëm verofschieden an soen der erëm vu ganzem Häerzen Merci, dass du erëm do waars, dass du hei bass. Merci. An dann ass et erëm bis d'nächst Kéier. Bis dunn.